Tengan todos ustedes buenas noches, señores y señoritas. Así comienza la danza. Qué mejor que estos versos para daros la bienvenida a la representación de este auto de Navidad. Lo que hoy vamos a ver es una obra original de nuestro pueblo que tiene sus orígenes alrededor de mediados del siglo XVI, aunque no se sabe a ciencia cierta su origen. El Pozuelo se conoce desde tiempos inmemoriales, aunque no hay ningún documento escrito que lo atestigüe. Pero esta fue pasando de forma oral de padres a hijos hasta llegar a nuestros días. La última vez que se representó en Pozuelo fue en el año 1947 por un grupo de chicos jóvenes que realizaban tanto los papeles de hombre como de mujer. De estos jóvenes aún nos acompañan Antonio Chacón, que hacía el papel del diablo, y Ángel Muñoz, que hacía el del sacristán. Sirva la representación de hoy como homenaje a todos ellos. Tuvieron que pasar 61 años para que la danza se volviera a representar de la mano de la Asociación Amigos del Teatro de Ciudad Real, dirigida, al igual que hoy, por Antonio del Río. Mucha fue la expectación de entonces por volver a recuperar este texto. De nuevo, por iniciativa del Ayuntamiento de Pozuelo y después de 15 años, la danza vuelve a los escenarios y lo hace, como originariamente se hacía, en este enclave magnífico, en nuestro altar mayor de la Iglesia de San Juan Bautista. Agradecer a Antonio del Río por su implicación y dirección de la danza y a los actores y actrices que han tenido el valor y la deferencia de involucrarse en este gran proyecto. Hortensio, Pilar, Ireneo, María, Iván, María, Marco y José Manuel. Sin duda, un pueblo es lo que son sus tradiciones y raíces, y debemos salvaguardar nuestra cultura para que las generaciones venideras hereden un gran patrimonio. La intención es que la danza se mantenga y se represente todos los años, pues es un bien inestimable que no debe perderse. Agradecer a don Jesús, nuestro párroco, por su buen hacer y permitir que se pueda representar en nuestra parroquia. Y a todos ustedes por su asistencia. Algunos vivirán buenos recuerdos y otros, los más jóvenes, descubrirán esta joya de Pozuelo. Disfruten del espectáculo. Muchas gracias. Tengan ustedes buenas noches, señores y señoritas. Tantas Pascuas como estas reciban tantas visitas de pastorcillos que vienen a decir por cosa fija que esta noche ha de nacer de las entrañas virginias
un niño como una flor y de altas jerarquías. Cantará el Te Deum Laudamus. Te Deum Laudamus, Te Dominus Confitemur. Y también el Pange Linguam. Y al dar el reloj las 12, tocará el roble en la misa. Ustedes cojan sus capas y ustedes sus mantellinas. Y un pasito tras de otro y cuidado con la sendilla. Y si alguno tropezare, que se lo cuenta a su tía. Allí verán un portal donde luce y donde brilla la Trinidad de los cielos de Jesús, José y María. Y a la Virgen le dirán, como viene de parida, que al glorioso San José, que por su vara florida, le darán el parabién de su potestad venida. Entrad, músicos, entrad, tocando paso entre paso. ¿Sabéis o tenéis noticia si ha nacido el Verbo encarnado? No ha nacido, porque la Virgen y el glorioso San José vienen ahora caminando hacia el portal de Belén. Vive Dios, que no tengo de parar hasta que lo haya de ver, que entre la mula y un buey Dios tiene que nacer. Entrad, músicos, entrad, supuesto que nos dan su permiso, con gran contento celebremos la noche del nacimiento. Yo soy la Gila, la hilandera, que me hilo todo un año dos onzas de estopa fina y de hilo otro tanto. Sé coser y hacer calcetas, encajes y servilletas, coser en fino y basto, y también labrar esparto. Y como me ando por aquellas cañadas, arriba y abajo, buscando los mejores pastos, has de saber, niño hermoso, que muy prontito me caso con Cucharón, que es un lindo muchacho. Andad, pastores, andad con brío, que esta noche ha de nacer el niño. Andad, Virgen, si podéis, andad, que los gallos cantan. Virgen, cerca está el lugar, y si no en este portal, haremos la vida santa. Valedme, José amado, que ya el parto me ha llegado. De aquí no puedo pasar. José, si vas por leña, te encargo que vengas presto. Ya ves que quedo en el puesto para acabar de parir. Triste de mí, amada cumbre, ¿a dónde iré yo por lumbre para alumbraros, señora?
José, ven, que ya no has menester lumbre. Ve y di que ha nacido el rey de tan altas cumbres. Ha nacido Dios, pero ¿qué miro? La luna viene eclipsada, el sol viene lo mismo. ¿Qué tenéis, Virgen María? ¿Qué tenéis, Virgen doncella? José, ¿qué quieres que tenga? No dejo de tener pena al ver al Hijo de Dios metido en tanta pobreza. Que la mula me lo come, que la vaca lo babea. Hijo mío muy amado, que ya la muerte os ordena, que habéis de ser enclavado en una cruz de madera y habéis de ser sepultado en un sepulcro de piedra. Andando, buen José, y veréis que en la tierra y en el cielo, y con acento y anhelo, postrado la adoraréis. Atónito y confuso me tiene tal maravilla, que aunque quisiera decirlo solo postrado y rendido, adoro al niño glorioso con tal amor y firmeza, que atendiendo a su belleza, me encanto, elevo y endioso. Voy a encender las velas. Yo soy el ángel custodio que vengo a traer la embajada. Traigo a mi Dios en mi pecho y a su madre soberana. Aquí traigo estas mantillas hechas de su Padre Eterno. Decirle a su Padre Eterno que la voluntad se cumpla. Por su bondad lo ha dispuesto. Ya me voy, divina Aurora, que me esperan en el cielo los ángeles en la puerta con alegría y contento. Fuera, fuera todos de Belén. Que va a venir el demonio, vertiendo el fuego y ponzoña que la acompaña. Buscando vengo mi muerte. No hay dolor que no me hiera. Horror me causa mi sombra. Vengo tropezando en ella. Por lo mismo que la busco, encontrarla no quisiera.
por donde quiera que voy, voy arrastrando cadenas. En la causa original fueron hermanas mis fuerzas. Este caos de confusión, este piélago de ideas, ¿quién como yo en el poder? ¿Quién como Dios? Venciste, Miguel, venciste. Solo tu nombre pudiera desbaratar mi arrogancia y deshacer mi soberbia. Que tengas atrevimiento y no mal de bestia fiera, entrar en Belén tan libre y ponerte en mi presencia, en donde Dios ha nacido tomando mortal idea. Levántate de ahí, juez infernal. Sal de Belén, vil culebra. No te han de valer tus trazas por más que te desvanezcas. Para mí todo es tristeza. Los pastores de estos montes ya me parece que suenan. Y ellos también con sus sones me quieren dar cruel guerra. Para que tu desengaño veas, escucha mi profecía. Confía, alma verdadera. En los peñascos de Egipto, entre aquellas asperezas, habitará por tu mal un Jerónimo que tenga en sus hombros vil columna, la majestad de su iglesia, aquesta inocente virgen que a tu pesar yo defienda. Siempre has de ser mi contrario. Siempre me estás dando guerra. ¿En qué, Miguel, te ofendí? ¿Quieres que rabiando muera? Calla. No te valgas de cautela. Dios al principio del mundo te maldijo. Bien te acuerdas. ¡Vete fuera! Un puro amago estoy. Lo lleno, hacen su oficio. Dejando el uno por el otro, ¿dónde está nuestro amigo Cucharón? Se perdió. Yo dijera que en el limbo. Bien sabe Dios que lo siento, que no esté aquí el pobrecillo. Y para entrar en calor, sácate acá ese botillo. Toma, bebe. Yo también quise dirigirlo. Llámalo tú, Pedernal. ¡Cucharón! ¡Cucharón! ¡Aquí viene el pobrecillo! ¡Qué lío! ¡Pues Pedernal! ¡Ande viene, Juan Perdido! ¡Hola, amigo Gilbertillo! ¿Qué tal andas de salud? Poquillo más mejorcillo. ¡Di! ¿Has estado malo? Hará 4 o 5 años que soñé que me morí. Pero sea Dios bendito que conocí que era un sueño. ¿Pero no veis que estoy aquí? Ahora, cuéntanos, Pedernal, cuéntanos lo sucedido. Pues vine aquí desde allí, cátate el cuento de río. Ya sabes, no te pedimos tan breve. Cuéntanos todo, tontillo. Ya sabéis cómo es sordao, por la merced que me hizo. Encajame la jeringa, hecho un puro basilisco. Cerró conmigo estocá, más de las astas mordimos. ¿A qué esto vino a parar? A darme tantas patas, tantos pellizcos y coces que un pie se descordetó. Y porque así Dios lo quiso que volvió por su justicia, que si no quedó morido. Os he dicho lo del demonio. Aunque eso tampoco has dicho. Eso fue un milagro. Cuento milagro o sucedido. Estando en esta refriega, llegó un hombre que, maldito, hecho un Lucifer. Maldito sea Luchucico. Al fin me quiso pegar. ¿Y por qué fue ese ruido? Sobre su amigo Matías. ¿Era su conocido? Pues esa fue la bellotera. Porque el bragante judío preguntaba por Matías. Ese Matías que dices es un primo hermano mío. Pues si fue Matías, como si fue Mesías. A cachetes nos hicimos. Diome 4 mojicones, así que dije,
¡Dios mío! ¡Líbrame de entre sus uñas, que si no quedo morío! Él también se fue medio aburrido. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus. ¿Lo has entendido en latín? Claro está que lo he entendido. Dínoslo pues en romance. Esto quiere decir que la tierra y golondrinos. No lo estoy oyendo mal. ¡Calla, que eres un salvaje! Y tú eres otro. Que los pájaros vuelan de una parte a otra. ¿No dicen ya voló? Pues sí, pues es verdad. Por eso dicen cantando que en la tierra hay golondrinos. Y para entrar en calor, sácate acá ese botillo. ¡Qué bravamente que sabe! Pues vaya después otro trago y que reviente conmigo al instante el que no diga conmigo amén. ¡Amén! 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 ¡Bien, bien lo tenía merecido! Oye, amigo Gilbertillo, ¿qué es aquello que encendió ahí en aquella picota? ¿Aquello? Anuncio de algún ángel que hay. ¡Y ahí, aunque me quemen vivo! ¡Huyamos todos al demonio! ¡Huyamos todos, te digo! Vengo a anunciaros, pastores, que el lucero ya ha nacido. Eso sí que no es verdad. Si las cabrillas no han salido, mira cómo puede ser que haya el lucero nacido. Mirad, pastores humildes, que el lucero que yo os digo es el Mesías soberano a la gente prometido. Viene a librar de las culpas a los hombres que hay cautivos, que sepultados están en el ara del abismo. Hizo adorarles, pastores, que está de su amor rendido en los brazos de la aurora, solamente asistido de unos brutos apacibles que amparan su desabrigo con el calor del aliento. Salid tras mí, que yo os guío. Oiga usted, señor ángel, ¿y si en el camino saliera algún diablillo o algún ejecutero y nos quisiera pegar? ¿Qué haríamos? No temáis ese peligro. Yo soy ángel y os defiendo, que para eso soy venido. Echad tras mí, que yo os guío. Llegad todos y veréis este portento divino. ¡Botolloncito! Con esta función se me ha perdido el borrico. ¡Mira que dices tontas! ¡Ah! Muy bien lo tengo sabido. A que voy al otro junto al pesebre y está allí mi pollino. Y si no, a las pruebas me remito. ¡Oh! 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 ¡Mi socorrodito! ¡Oh! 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 ¡Mi socorroto! Habla con tiento que hay Dios. ¡Viva Dios santo y bendito, que pienso volverme loco! ¿Cómo juras? ¡Di, maldito! Eso, Gilberto, no importa. Ten un poco de juicio. ¿Qué juicio, Nicas Borjas? ¡Pedernal, saca el pandero y bailaremos el jin de jindango a la salud del chiquillo!
¿Dónde vais, pastores míos? ¿No veis que está nevando y sin dejar de nevar? Hay en lo alto un arroyuelo que no lo podéis pasar. Vuestros amos, ¿qué dirán? ¿No os dan vuestra atería? ¿No os pagan más a más? Volveos, volveos atrás, que va a venir el demonio y os va a llevar. ¿Quién ha sido el que a mis pastores ha querido estorbar de que adoren al Dios celestial? Del demonio del infierno. Y tú, dragón infernal, anda, vete a tus cavernas y no vuelvas aquí más, que aunque has salido al encuentro, poco fruto has de sacar. Ya me voy con fuero y rabia, que el intento que traía no lo he podido lograr. ¡Y una gran joroba atrás! ¡Si pasían los guarrillos que están a medio pelar! Y ahora que hemos desechado esta canalla infernal, ofrecéis cada uno al niño lo que sea su voluntad. ¡Qué peregrina hermosura! No he visto niño más lindo. Yo te ofrezco, niño hermoso, de roscos este cestillo. Junto con mi amor sencillo, este callao labrao. Supuesto que vas a ser pastor, pa' carres el ganao. Yo te ofrezco, niño hermoso, esta sarta de bellotas, que las cogí esta mañana de las altas pingonotas. Vino el guarda y me las quiso quitar. Y yo le dije, detente, morral, que son para el niño Dios que está en el portal. Yo te ofrezco, niño hermoso, este cucharón cuadrado, que en esto de comer migas a mí nadie me ha ganado. Y yo, como sacristán, ¿qué te tengo que ofrecer? La sotana y el bonete. Y juntamente también las alas de mi corazón para tu cuerpo envolver. Y yo, como pobre Gila, ¿qué te tengo que ofrecer? Este huso y esta rueca, y juntamente también 200 varas de lienzo para tu cuerpo envolver. Agradecida, pastores, ya veréis lo que os estimo por la voluntad y anhelo con que obsequiáis a mi hijo. Yo te ofrezco, niño horrendo, este rabito enroscado, a que no sabes con lo que está guisado, con pimiento colorado. Dando fin al entremés del Mesías soberano, ábrete costal, muérete de risa, que nos van a echar lomo y longaniza. Lo que nos vayáis a dar, no nos lo hagáis de rogar, que nos esperan en la puerta más allá. No nos echéis bellotas con ventana, sino buenos lomos y buenas empanadas. Y supuesto que nuestro fin es el de recoger dinero, ya nos podéis ir echando, que nosotros cogeremos.
buenas noches y ante todo pues quiero agradecerles en nombre de toda la corporación su presencia en este acto tan importante para la cultura, las tradiciones y las costumbres de Pozuelo. Dicen que un pueblo sin tradiciones es un pueblo sin identidad y creo que hoy ha quedado muy claro que Pozuelo y su gente, ante todo, es un pueblo con identidad, con tradiciones y por ello vamos a seguir trabajando. Ante todo, también queremos agradecer en nombre del Ayuntamiento, en nombre de todo el pueblo de Pozuelo, a este grupo de personas, de hombres y de mujeres, que más de 75 años después han dedicado parte de su tiempo renunciando al tiempo con amigos, con familia, durante muchas horas, muchos días, muchos fines de semana. Han estado trabajando, han estado ensayando para que la danza vuelva a representarse en Pozuelo. Por ello, en nombre de todo el pueblo, gracias a todos, gracias a todas. Si la danza ha seguido viva en Pozuelo generación tras generación, ante todo, gran parte de la culpa la tuvo la generación que en 1947 representó por última vez la danza. Creo que ya en 2008 se les hizo un homenaje. Hoy, en representación de todos ellos, y sin duda volveremos a repetir un homenaje similar, pero nos acompaña Antonio Chacón, al cual le pido que nos acompañe para que, por favor, Luis y Almudena, le hagáis entrega de un reconocimiento a Antonio Chacón y a esta generación. Y del mismo modo le vamos a pedir ahora a Antonio Chacón, por favor Luis, quedaros con Antonio, el que sea Antonio Chacón quien entregue a Antonio del Río de otro obsequio en representación a Antonio del Río de todas las personas que han estado actuando y trabajando como símbolo de la cesión del testigo de una generación a otra. Antes de despedirnos, sí queremos, como ha comentado Luis, agradecer a don Jesús el que haya facilitado todo para que la danza se haya representado este auto en este marco incomparable, como es nuestra iglesia parroquial San Juan Bautista. Agradecer al Grupo Mazantini, AP Sonido e Iluminación, el gran trabajo que han realizado. Y ya solo me queda desearles muy buenas noches y desearles una feliz entrada y salida de año. Muchas gracias.